Чысхан убайбыт Өймөкөөнтөн төрүттээх талааннаах Чысхан убайбыт төрөөн-үөскээн ааспытын. Биһиги төлкөйдүүгэ кытарымнаах тулуурунан, эрчимнээх санааҕынан, Осоттортон ортолуун аҕатырбыт эбиккин. Эрэллээх олохтон элбэххэ Элбэҕи тулуйан эн бэрдэ Кэнчээри ыччатын кэриэстии сылдьыаҕа, кэлэр көлүөнэҕэ кэпсээнин тиэрдиэҕэ. Чысхааҥҥа адаар таас хайалардаах, дьэҥкир уулаах үрэхтэрдээх, тыйыс чысхаан тымныылаах, ыраах хоту дойдуга үөскээбитэ, төрөөбүтэ саха чулуу киһитэ. Үчүгэйгэ улаатан, Дьокуускайга үөрэнэн, суруйааччы быһыытынан Өймөкөөнүн аатырта. Оҕо аймах таптыыра, буруй муһугураллара, кэпсээнин ыччат таптаан ааҕара, Дабаан Маппа сэһэннэрин Үчүгэй сыыгар мин сүрэх хайа, күн да уһун кинигэлэрин саастаах дьон ылааран, умсугуйан ааҕаллар. Улуу киһи Чысхаалы оскуола кини аатын сүгэн айымньыларын ааҕаннар оҕо аймах сайдар Максим Андреев эн аатын умнуллубат. Мин дойдум кэрэтин дьиктитин сурукка хоһуйан хаалларбыт эриэккэс уус тыллаах Чысхааны дьон бары ытыктаан ааттыыллар. Якутскай куораттан дойдубар биир тэҥҥэ айаннаан иһэммит, сиэдэрэй айылҕа кэрэтин иккиэммит сөҕөргө дыллыбыт. Хас биирдии мэник-тэник мин дьэллик дьээбэтин көрөбүн, сороҕор бэйэбин даҕаны болуокка диэниэхпин саныыбын. Суруйбат кэпсээнэ-сэһэнэ саҥаттан ааҕыллар долгута, 100 сааһын бэлиэтиир дьон-норуот кинини ааҕааччы умнубат. Николай Заболоцкай кэриэһигэр Василий Голдиров. Көмүс уҥуоҕун көтөрөбүн чычааҕын маннык талан Өймөкөөнү дөрү дуу аанын көмүһүнэн буолбатаҕы Өймөкөөнүн билиннибит. Бу уйулҕалары айбыт суох уһуйааччы биһидиэн туос олоҕу көрсүбүтэ доҕор Балыллан хаалыы, кыната сарбыллыы, дьахтар таҥнарыыта, мааппатын иһин үтүрүллүү, үөҕүллүү. Буорайан олорон кырдьаҕас этээхтиирэ, бу дойдуттан арахсартан дьулайбаппын. Тардыстыннар табыллан олорбуттар, таптаабыттарынан дьолу-соргуну сомсубуттар, Төрөөн кэлэн биирдэ улаханнык табылыннарбын, эрэйдэммэккэ эрэ эмискэ өлөн хаалларбын, бастыҥ диэн сүгүрүйэр суруйааччым баҕатын хоту бараахтаабыт, баҕатын хоту төрөөбүт дойдутугар харайдыбыт. Чысхааҥҥа Сергей Егоров Эдэр сылдьан эн ааккын, Дьүлэй Ньукуус дэппиккин, сэттэ бытык эбиллэн суруйааччы буолбуккун. Таптыыр сиргин-дойдугун Өймөкөөҥҥүн хаалларан, дьолгун булар туһуттан Дьокуускайга барбыккын. Атыттартан ордоҥҥун аатырыаххын билиннэр, сымыйанан хобулаан, хаайан кыаххын быспыттар. Олох тымныы арыйагын хасаат тыалын силиэтин онно сылдьан билбиккин, сору-муҥу көрбүккүн. Дойдуҥ сирин ахтыҥҥын, дьоҥҥун эмиэ суохтаҥҥын, хаҕыс тыалын санааҥҥын, чысхаан буолан хаалбыккын. Болот уолуҥ моһуогун, бэтиэхтээх сырыытын бэркэ таптаан ааҕаҕын, бэһиэлэйдик күлэбит. Дьэлик көрдөөх кэпсээнин дьээбэлээҕин өйдөөммүт, үчүгэйтэн төрөөтөх үтүө киһи дэһэбит. Власий Кондаков, Сээркээн сэһэнньиттэр. Үүт урбут үөт талаҕын имэрийэ, үөһэттэн чысхаан тыл билиннэ, ытык киһи ыйаабыт биһигэ ыраахтан кырыаран көһүннэ. Чулугуруур туус тумус таҥалайдаах, чууруктаах аймыылаах көбүөрдээх, үп-үрүҥ аастыйбыт төбөлөөх, үргүбүт чыыстайдыыр хайалаах. Чыыһырар чысхааннаах арҕастаах, Өймөкөөн тымныыта тардыылаах, тыыннаах дьыл иччилээх илбиһин тырымнас сиэмэтин ыспытым. Дойду сир киниттэн бу манна дьүһүн маны ыалдьыттар буолуҥ, көмүһүнэн күргүйэн, кыайыгын ийэ тыл сүмэтинэн уохтаатын. Хомоҕой эрэйкэс саргыгын хомпоорун хотойтон туппуккун, өскөтүн ол кыылы көрдөххө өксүгү эһиги көстөҕүт Сүрэх хаай күөх кэтэлэҕин, сүргүн-куккун үйэҕэ хааллардын, үөрэ-көтө арыылаах саламаат, алгыһын ылаҥҥын өрүһүннүн Доҕор атас дьоҥҥунуун тутуһан тото-хана дууһайы кэпсэттин, таас хайа кыбычыын хапчааныгар дьэ хаһан көрсүөхпүт турдаҕа Поляктартан буолбакка баай байаҕан уһуктан, мап-маҥан субаланан, нассыын кугас баттахтанан, үүт уурбукка төрөөбүккүн, үчүгэйгэ үөскээбиккин, үрүҥ хаардаах өргөстөөх, бу сүүрүктээх үрэхтэр, оҕо куккар сүрэххэр таптал буолан иҥэрэр, үүнэр-сайдар күрэх күрэххэ дойду наалын сиригэр Дьокуускайга тэриппит Олустук хайҕаабытын Уолба унааралааһын, Ностуруойап талаанын, Ностойуон дьоһун дьонун, Өксөкүлээҕи, Алампаны, Ойуунускай Былатыаны уонна Маччыгыйын, ол кэмтэн олук уураҥҥын уус тылга убаммыккын, убайдарыҥ айымньытын олус чиҥник ырыппыккын, оччолорго аатырыаххын Ойуунускай учууталгын умса төтүнэ туттарыахтарын. Харыҥ бэйэҥ харыллан Хаалыҥ өрөн хаайыллан, хаатыҥканан кырбанан айар-суруйар адьынаттан, адьаһын да аккаастанан, орто туруу дойдуттан ордоруйа сытаҕын. Арай айбыт айылгыҥ айгыраатар даҕаны ааспатах киэр букатын айар-тутар баҕаны, алыс дьикти Мааппаны аатырбыт айымньыгын ааҕааччыга анаабытын. Өлөр өлүүнү баһыйан, таптал күүһүн арыйан, ис сүрэҕиҥ сылааһын, булгуруйбат санааҕын, бар дьоҥҥор сатаан булан, кыҥаан көрө кыладыйан, саас үйэҕэр айдаҕын. Ол иһин таҕыстаҕа, болот уол моһуогуруулара, дьэллик уол кэпсээннэрэ, айаныҥ аргыстара. Үйэлээх үйэҥ аҥаара, үрүҥ сүүрүүктэриҥ, дабааныҥ, күн да уһун, сүрэх хайаҥ. 79 сааскар Дьокуускай куоратыгар быстар тиһэх чаастарыгар көмөөрүн өрүү ахтар Өмөкөөнүм буоругар итинник этиллибит: «Эн тиһэх кэриэс тылын ол итиигин толороннор, олус таптыыр томторгор кэриэс буорун томтойор, айар дьонуҥ аатыттан ахсынньы саҥатыгар 100 сылын айхалыгар сүгүрүйэн астыбыт Галина Винокурова Николай Заболоцкайга Аргыый аҕай түөтэҥнээн, сири бигээн үктэнэн, сэрэммиттии туттунан хайалара иһэрий? Беломорун туппахтыыр, испиискэтин көрдөнөр, онтон санаа булбуттуу антах уктан кэбиһэр. Чугаһыыбын, билэбин, кини эбит Саабыласкай, үчүгэйтэн төрүттээх, Өймөкөөнтөн силистээх, үрдүк үтүө дьылҕалаах, чысхаан силлиэ аргыстаах барахсаным сэмэйин, мэктиэтигэр килбигин хайдах эрэ кэмчилээн, бэрсэр курдук мичээрин, бэрт түргэнник элэҥнээн оҕо сааһым көстөн кэлэр, саха тыллаах уруога, учууталбыт кэпсээнэ, субу баардык өйдөөбүтүм сайылыкка кэпсээни, эҕирийэн мин ыллым, таптыыр ахтан түптэм сытын. Кыһыл хаалтыс бааныылаах пионердар этибит, көлөппүнэ күтүрү ытан кээһиэх курдукпут. Саатар бу да оҕону ытаабат дии утуйар. Балай эмэ оҥтороро утутаары гыннахха, чычаах, тугу билиэҕэй? Кини аанньал буоллаҕа, хантан маны күүтүөҕэй, бүрүкэтээбит иэдээни? Биһигиттэн өрүү тардар, биллибэктиир кытаахтыыр, кыра уолчаан бэбээрэр, ийэ уолун ыҥырар. Хайа, тоҕо ытатаҕын, утуппакка туруораҕын? Аны алҕас өйдөөбөккө ити курдук ыйытыы. Кутталыттан тыыммакка бандьыыт диэки көрөҕүн. Утуйбута ырааппыт, харабыла мунуктаабыт, ийэ көрбүт хараҕыттан ыйытыыга уостан хаалар. Атах да кыра этэ, аны быһыыр аанньала: «Оо, Сэмэнчик түргэтээ, дьоҥҥун көрсөн эн сэрэт, сырдык тыыҥҥа ымсыырбыт бандьыыттартан эн быыһаа, аны бандьыыт күрүөҕэ, оо, бу титиик да ырыаҕын, тоҕо эмэтэйиччи Туппуттара бу муҥун, оо, дьэ хата көрбөтүлэр. Дьоҥҥун уолбун көрүстэ, иэдээн ааҥнаан киирбиттии кини тиийэн сэрэппитэ Аҕаа, ийэ, кыра уол уонна доҕор киһи уус Наһаар бары бииргэ буоллулар, бандьыыттары кыайдылар, хараҥаны халбарытар сырдык күүстэр холбостулар, бэл, оннооҕор оҕустар кыттыһарга холоннулар, үтүө дьыала туһугар айылҕа эмиэ турунна, таптыыр кэрэ оҕотугар көмөлөһөр күүһүн уунна. Хас да хардыы хаалла дии, сүдү киһи чугаһаата, ол иккэрдигэр уун утары Мааппа кэлэн иһэр дии, этим тардар, салаһар, куттанабын, тэйэбин, балаҕанын кириэһинэн баттатыахпын саныыбын. Оо, кэбис да, барыма, соҕотоҕун хаалларыма, бу олоххо таптаабатах муҥнаах кыыһы быраҕыма Үс хонукка таптастылар, үс үйэни ааспыттыы. Өлүүнү да кыйдылар, өрүү номох буоллулар. Таптал өлбөт күүстээҕин, өрө көрдөр кыахтааҕын, үтүө, кэрэ аналлааҕын өйдөппүтүҥ дьоһунуон, иннибиттэн болот уолчаан бу сүгэлээх быһа түстэ. Аны дьэлик тиийэн кэллэ, тэбэнээттик күлэн ылла. Чагаһыыбын, толуубун, оҕо саастан ылата ытыктыыбын Сүгүрүйбүт Ньукулайбар тоҥхойбун, илиилэрэ тыбыс-тымныы, тоҕо эбитэй, эмиэ курус санаалар элэҥнэһэн аастылар, ис иэйиитэ киниэнэ сырдык, итии, сып-сылаас, айымньытын айымньыттан герой дьоһунун туһалара ып-ыраас 38 сыллааҕыта кырбаммыт содула, уйулҕаны көтүтэн НКВД үлэтэ Хайыы, хара тылларбын кыбааһыннаах ыс балыы, үрдүттэн таммалы муустаах уонна сойуллуу, туран эрэ утута онтон эмиэ таһыйа, сымыйаннан туоһу буол дии, ыга түүн сутуруктуу, бииртэн доҕор албынныыр кини халбаан майгытын эрдэ билэн хомойон кэлэйбитин билиэ этэ, хойго сытар холлоон доҕор, сүүрэн кэлэн күндү киһи Эн олоххо суоҕуттан ыһайдан кумуннуоҥ Бар ити барыта, быстах ылан көрдөххө, чысхаан тыаллыы куһуйан тымныппыта эйигин, онтон ордук кыһыыта, тохтубута харах уута, доҕор киһи таҥнарыыта, туҥха көппүт абата, умнубаккын билэбит, уоскуйбаккын өйдүүбүт, ол эрээри убайбыт, Ол дьоннору ким өйдүүр? Былыр саха дьиэтигэр былахы диэн үөскүүрэ, ытырара, ыстыыра, утуппакка муҥнуура. Ким өйдүүрүй билигин, кинилэри саныырый? Илгэн кээспит үөннэргин, сиргэммиккин, кээр ааспыккын. Оннук буолбат, оҕолор. Быстах өйдүүр сатаммат, оспот бааһы дуһабар олорпуттар эрээттэр, уйулҕабын аймааннар, утуппакка муҥнууллар, аһыы утах буоланнар дьалкыталлар дьылҕабын. Оннук буолуо, ол эрэн кинилэри билбэппин, атах саптар тирээпкэни ама киммит өйдүөҕэй? Таптыыр, ахтар үчүгэйим, кууккун туппут сүрэх хайа сайылыгын фермаҥ дьоно Болот уолуҥ сиэннэрэ, дьэлик үтүө доҕотторо, күн да уһун диэн туран кинигэҕин ааҕаллар, эйиигинэн киэҥ тутталлар Галина Винокурова Николай Заболоцкайга Инник саныы-саныыбын, иһиэммин өр турдум, тоҕо эмиэ симиттэммин, этэр тылбын эппэтим, ааһан хаалла, кэпсэппэтим, биир да тылы булбатым. Ол да буоллар төбөбүн, төҥкөтөммүн өр турдум, Айбыт дьикти кэпсээннэриҥ, сэрэтиилээх сэһэннэриҥ, өйтөн сүппэт ахтыыларыҥ ыччат дьоҥҥор иҥмиттэр. Айымньыны ырытан, кырдьыгынан көрдөрөн, суруйааччы дьонноргун таба суолга киллэртиҥ. Былыргылар номохторо бэл билигин дьиксинэннэр, Өймөкөөммүт уруккута тоҕо чысхаан дэммитэ. Адьас былыр Охотскайтан хара ыарыы тахсар испит, айанньыттар аахайбакка аргыстаһан испиттэр. Арай биир ат барахсан атыттартан алыстык, илистибит, сылайбыт, салгыы барар кыаҕа бүппүт. Айанньыттан аҕалара өйдөрүнэн мындырдара, эдэрдэргэ сэрэтэн маннык тылы бырахпыт: «Оҕолорум биһиги ыар ындыылы иһэбит, ити аппыт сыарҕатыгар ыарыы иччитэ кэлсибит Бүгүн тиийэр сирбитигэр дьүктэ уута баара дии, онно аппыт, аппыт сыарҕатын охторуохха баар эбит. Оччоҕуна дьүктэ уута ыар ындыыны суоһарыа. Өмөкөн Өнөкөнү суолун булбат оҥорор, баран иһэн били сиргэ ат сырыҕата иҥнэһиннэ, тоҕо эрэ онтон ыла чэпчэкитик аппыт сүүрдэ. Хонук сиргэ кэлэннэр утуйдулар айанньыттар, арай били оҕонньор утуйбакка өр сытта. Киэһэ оһох умуллуута киирэн кэлтэ кыһыл дьахтар, кини ыарыы илдьитэ, сотор өлүү иччитэ, тохтуур оһох таһыгар, уон тарбаҕа тосту тоҥмут, иттэ сатыыр, салҕалыыр уонна саҥа аллайар: «Үс төгүл да өстөөҕүм эн уоруккун булбатым, бу тымныытын, бу кыыдаанын, мутук тостор иэдээни, атын да ыарыылар аттыгынан аастыннар, маннык сүдү түҥ дойду суолун-ииһин булбатыннар, мантан инньэ аатын Чысхаан, амырыыннаах тымныы киинэ. Аны манна кэлбэппин, ааһан, куотан барабын, иннэ диэт били дьахтар сүтэн хаалла, симэлийдэ. Мантан антах сирбит аата Чысхаан дэннэ, тыйыһырда. Хайдах эрэ олох манна саппаҕырда, дьиппиэрдэ. Чысхаан диэн кылыс тыл олохтооҕу дьиксиннэрдэ. Эбээ, эһээ кырдьаҕастар өйдөөтүлэр тыл суолтатын, эдэр дьону үөрэттилэр, Чысхаан диэнтэн сэрэттилэр. Уһун кэмнэр ааспыттара, кэпсээн номох буолбута. Дойдубутун эдэр дьоннор баай сир киинэ диэбиттэрэ. Өмөкү диэн сир аата кини төрүт олохтоох, эбээн омук үрэҕэ баай сир дэнэр суолталаах, онтон ыла биһи ааппыт Өмөкөөн диэн буолбута. Менделеев системата манна баара биллибэтэ. Оттон Часхан диэн тылы кистээн-кистээн биирдэмит ийэ-аҕа суоҕуна сибис гынан туттарбыт, хайа муҥун кумнунан туохтаан бары куттанан, барыбытын да кистээн олорохпут эбитэй. Ону сүдү киһибит барбыт сохпут убайбыт, харахпытын аспытын Часхаан аата ылбытын. Кырдьаҕастар мөхпүттэрэ хайдах буолбутуй буолуой? Аны туох тиийбитий, ханна-ханна иҥнэбит? Биир тылынан, биир аатынан уруккуну үлтү охсор өрөгөйдөөх өрүттэн сөхпүппүтүн өйдүүбүн. Ийэм Маайа эмээхсин куттаммыта ааһыыта аргыый наллаан көрдөһөр: «Чэ, аах эрэ Ньукулайтан». Биһи эмиэ дьээбэрэн ыйытабыт киниттэн: «Ньукулайдар элбэхтэр, хайаларын ааҕар?» «Оттон, били, Ньукулай, Хаабыласкай, оттон, били, Аһынаммыт тохтоотубут, Чысхаан диэни этиппэппит, ийэ сэргээн иһиллиир, билэр дьонун көрүстэлиир. Балай бэркэ суруйар, киһи олус дуоһуйар. Инник биирдии тылынан, улахан да айымньынан, ааҕааччыны умсугутан, бэйэҥ далгар киллэрэриҥ. Эн айымньыҥ дьонноро, улуу нуучча норуотугар, ылбаастанан таҥыллан, дьоһун ыалдьыт буолтара. Саха дьоно эйиигин бэридиитик таптыыллар, экраҥҥа таһааран киинэ гынан көрөллөр. Оскуолаҕа оҕолор астыналлар, үөрэтэллэр. Чысхаан тымныы кыраайыгар Мааппа баарын сөҕөллөр. Дьонуҥ өйдүүр, умнубат, эн олоххун кэриэстиир. Кэпсээннэргэр, сэһэннэргэр кэнчээритин үөрэтэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ бу мин кэлэн турдаҕым. Тыыннааххына эппэтэхтэн кэмсинэммин туоннаҕым. Киһи эдэр эрдэҕинэ өйөбүлгэ наадыйар, бүдүрүйбэт туһугар тоҥолохтотон тутуһар. Киһи кырдьан истэҕинэ, бэрт кыраттан үөрээччи, күн сылаастык тыктаҕына, үөрэр күҥҥэ мичээрдээччи. Киһи тыла кутталлаах, этэн кээстэ суолталаах, онтон баҕар эн үөрүөҥ, кэлин баҕар хомуйуоҥ. Хас сыл ааста, хас күн ааста, кэмсинэбин кэлэнэбин, килбигийбитэ буоламмын кэпсэппэтэх түгэммин, оо, төһөлөөх элбэҕи кэпсиэҥ этэй, истиэм этэй. Эн далайгар киирэммин хайдах курдук баайыам этэ. Мааппа иккис олохтон театрга киирбитигэр дьиксиммитиҥ, сэрэммитиҥ, телефонунан ыйыппытыҥ. Эмиэ тоҕо тоҕойуом, Мааппаны уһугуннардыҥ. Хайа баайсар сылдьаайаллар, ханна эмит тиэрдэйэллэр. Инньэ диэмэ, куттаныма, куһаҕаны санаама, атын кэмнэр кэлбиттэрэ. Мааппа өссө олоруо Таптал дьикти абылаҥар, кини кыайар күүһүгэр үгүс дьону иитиэҕэ. Мин эппиэтим простой, төбөм иһэ холостой. Сүбэлэһэ барбаппын, сэһэргэһэ түспэппин. Прокопай Молокуурап Өймөкөөнү арааран, туспа улуус буолуутугар дьоһун үлэ ыыппыта. Баай былааһын үрүйэн, суор уйатын алдьаппыта. Өстөөх дьоно кинини өлөрөргө санаммыта. Хата оҕо Өрөксөөс эрдэ билэн сэрэппитэ, сааттаах быһыы суолуттан хара мэлтэн быһаабыта. Саха омук эдэрин кэрбээн илдьэр чохуотка Прокопай олоҕун олус эрдэ быспыта. Кини сырдык олоҕо биһи дьолбут мэктиэтэ. Суруйуохха баар этэ, сатаммытым өр буолла, үлэ күүтүө, үлэ дьол. Герой курдук туттабын. Бэйи, кэлин көрсүөхпүт. Аҕам, ийэм кэпсээниттэн, доҕотторум суругуттан матырыйаал мин биэриэм. Үлэ куотуо, үлэ дьол, герой курдук туттабын. Киниттэн да толлобун, көрсүбэккэ хаалабын. Эн архыыпкар булбуппут, саҕалаабыт үлэҕин. Куруйаммыт турбуппут, куоттарбыта өйдөөммүт. Эн ыраата турбуккун, ситтэрбэттии сүппүккүн. Бэлэмнэммит тылларбын мин эппэккэ хаалбыппын. Ити курдук буолааччы, куотан ааһан хаалааччы. Быстах санаа, тутах быһыы, арыт кыайан турааччы. Убаай, өссө бырастыы, кырдьык тылбын этэбин. Алҕаһаабыт диэн кыра, адьас аньыы оҥоорпун. Ааспыт кэннэ өйдөөтүм, дэлэгэйгин, сэмэйгин, бэрт килбиктик олорбуккун. Соҕотоҕун хаалбыккын, онтон ыксаан, тууйуллан, сорох үгүс үлэлэргин уот ыһыаҕа гыммыккын. Өссө үгүс айымньыны суруйуоҕуҥ хааллаҕа. Наукаҕа даҕаны этиэҥ этэ бадаҕа. Хойутааммын өйдөнөн муҥатыйа турдаҕым. Баҕар, эдэр Өймөкөөн үөрэниэ диэн эттэҕим. Ол да буоллар, эн эрэн, ыспыт кыымыҥ сырдык уота биһигини сылытыа, эн дууһаҕын ититиэ. Сүдү убаай, эн эрэн, үчүгэйиҥ сириттэн, таптыыр сүрэх хайаҕыттан, аймах билэ дьоҥҥуттан эҕэрдэлээн тураммыт, юбилейдээх бу күҥҥэр экчи тылы туттабыт. Икки иэйии, икки доҕор, суруйааччы, ааҕааччы, өрүү бииргэ тэҥҥэ үктээн үйэлэри туорааччы. Саха тыллаах баарына саргыҥ самныы суоҕа диэн эйигиннэн киэн туттар аймах дьонуҥ этэбит. Эн олоххор баһыыба, махтал тылбыт бастыҥа, нөрүөн нөргүй эйиэхэ, уруй айхал эйиэхэ.